Бичасул салат-салам лъеяв МухӀаммад авараглъун витӀи ва къурайшиял исламалда данде рахъин. Гьанже ХӀабиб МухӀаммад кӀикъоялъе вахана, халваталда вукӀаго тӀаде вахӀю рещтӀана, ХӀираалъул нохъода «Икъра»илан абуна, Къуръаналъул аятал тартибалда рещтӀана. Хьаргабиса гьитӀинав ТӀалхӀат. ХӀираалъул нохъода чӀей. КӀикъоялъе санал гӀагарлъанагӀан, гӀалам бижарав Аллагьас живго жиндаго чӀеялъе гьесизавуна МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щибаб Рамазан моцӀалъ гьев унаан Маккаялдасан чанго километраялъул манзилалда бугеб ХӀираалъул нохъода чӀезе. Цо-цо мехалъ хириясда кисан ахӀараб лъачӀого, «Я, МухӀаммад!» абун ахӀулеб рагӀулаан. Авараглъи кьелалде цебе МухӀаммадица инсан дуниялалда вижиялъул пикру гьабулаго, живго жиндаго чӀун гьеб нохъода лъабго соналъул Рамазан моцӀ бана. 40 сонил гӀумруялде вахараб мехалъ, хирияв МухӀаммадида аварагасул божилъи гьабулеб букӀиналъе гӀаламатал загьирлъана. Нилъер хириясда ритӀарал макьаби рихьизе лъугьана. Авараглъиялъул 46 бутӀа гьабун цо бутӀа кколин хӀакъикъияб макьуйилан абуна хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Бихьарабщинаб макьуги кидаго хӀакълъулаан гьесие, гьединал макьабиги нилъер хириясда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, анлъго моцӀанасеб заманаялъ рихьана. ТӀоцебесеб вахӀю рещтӀин. ТӀадегӀанав Аллагьасе ракьалда ругезе рахӀмат рещтӀине бокьидал, хирияб Къуръаналъул аяталги росун, Бичасул салат-салам лъеяв аварагасухъе Жабрагьил малаик витӀана. Гьеб букӀана Рамазан моцӀалъул 27-абилеб къоялъул итни сордо, ай 610-абилеб соналъул 10-абилеб август. Гьеб мехалда хирияв, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МухӀаммад вукӀана гӀумруялъул 40 сонги анлъго моцӀги барав чи. Жинда Аллагь разилъаяй ГӀайшатица бицанилан хъвалеб буго, Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул гӀумруялъул цӀех-рех гьабурал гӀалимзабаз, Бичасул салат-салам лъеяв аварагасде вахӀю рещтӀине байбихьана хӀакъикъиял макьаби рихьиялдалъун. Гьедин рогьалил канлъи гӀадин хӀакълъулел рукӀана хириясул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, киналго макьаби. Цинги Аллагьас гьесул рекӀелъе живго жиндаго чӀеялъе рокьи бижизабуна. Гьединлъидал жиндиего хӀажатабщинабги босун, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ХӀираалъул магӀарда бугеб нохъода унаан. Аллагьасе пикрияб гӀибадат гьабулаго, гьенир сардал рорчӀулаан халкъалдаса тӀаса вищарас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цинги тӀадвуссун Хадижатихъе рокъове вачӀунаан. КъваригӀарабги босун нахъеги унаан гьев довго ХӀираалъул нохъоде. Цо заманаялдасан ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀю босун, Жабрагьил малаикги витӀун, хӀакъикъат загьир гьабуна гьесие. ВахӀю рещтӀине байбихьиялъул бицунаго, хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуна: «Цин малаикас дун данде къана, цинги виччан тана ва „Икъра, цӀале!“ ян абуна. Дида цӀализе лъаларилан абуна дица. Нахъеги додинго данде къан „Икъра, цӀале!“ ян абуна дида Жабрагьил малаикас. Дица цӀидаса „Дида цӀализе лъаларо“ ян абуна. Лъабабизеги додинго дандеги къан, малаикас дун виччан тана ва абуна: „ЦӀале дурго БетӀергьанасул цӀаралдалъун, жинца вижизавурав, бетараб бидул къатӀраялдасан гӀадан вижизавурав, цӀале, дур Аллагь сундасаго хирияв вуго“, – ян. Цинги Бичасул салат-салам лъеяв авараг хӀинкъиялъул кутакалъ соролаго Хадижатихъе Маккаялде вачӀана ва гьелда абуна: «Дун тӀад жоги бан вахчизаве», – ян. Гьеб хӀинкъиялъул асар рекӀелъа лъугӀизегӀан, Бичасул салат-салам лъеяв авараг вегун чӀана. Цинги Хадижатида лъугьарабщинабги бицун, гьес абуна жив жиндирго напсалда хӀинкъанилан. «Валлагь, Аллагьас мун киданиги гьалаг гьавиларо. Дуца кидаго гӀагарал чагӀазулгун бухьен къотӀизе течӀо. ЗагӀипасда квер чӀвайги, мискинасе садакъаги гьалбадере гӀаданлъиги буго дулъ. Дуца кидаго къисматалъул раччи борхизе хӀажатазе кумекги гьабула», – ян абуна Хадижатица. Цинги Хадижат Бичасул салат-салам лъеяв аварагун цадахъ жиндирго вацгӀал Нафалил Варакъатихъе ана. Гьев вукӀана насранияб динги босарав, ягьудиязул тӀахьалги цӀаларав, Инжил-Тавратги лъалев, амма нахъа бецлъарав херав чи. Хадижатица гьесда абуна: «Я, дир имгӀаласул вас, мун МухӀаммадихъ гӀенекке», – ян. Бичасул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Варакъатида бицана ХӀираалъул нохъода жиндирго ккарабщинаб. Варакъатица абуна: «Гьев вуго Аллагьас Муса гӀалайгьиссалам аварагасухъе витӀун вукӀарав малаик. Дун бахӀараб заман гӀаги букӀарабани, мун дурго къавмалъ къватӀиве къотӀизегӀан дун чӀаго хутӀулевани, дуе кумек гьабизе букӀине», – ян. Хирияв, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас гьесда гьикъана: «Дун дирго къавмалъ къватӀиве гъезейищха вугев?» – абун. «Ун», – ян абуна Варакъатица. «Щиб заманалда цӀияб динги босун щив чи вачӀаниги, гӀадамаз гьесул кидаго тушманлъи гьабуна. Гьеб къо бачӀинегӀан дун чӀаго хутӀани, дица дуе кӀвараб кумек гьабизе буго», – ян. Гьединги абун, гьес Бичасул салат-салам лъеяв аварагасул квералда убач гьабуна, Гьелдаса гӀемер мехго балелде Варакъатги хвана. Хирияв саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагасде вахӀю рещтӀинги гьоркьоб къотӀана. ВахӀю гьоркьоб къотӀи. ВахӀю гьоркьоб къотӀи нилъер хириясе саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе захӀмалъун букӀана. ГӀалимзабаз абулеб буго, хӀинкъиялъул асар Бичасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагасул рекӀелъа лъугӀизегӀан ва цӀияб вахӀю рещтӀиналъухъ гьев гӀашикълъизегӀан ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀю гьоркьоб къотӀизабун букӀанилан. Цо къоялъ мугӀрул тӀогьиве вахунаго гьесда зобалаздасан гьадин ахӀулеб рагӀана: «Я МухӀаммад! Мун Аллагьасул авараг вуго, дун ЖабрагӀил вуго», – ян. БетӀер борхидал гьесда зобалаздаги ракьалдаги гьоркьоб бугеб бакӀ цӀун жиндирго хӀакъикъияб сураталда ЖабрагӀил малаик вихьана. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьесухъ валагьун чӀун хутӀана. Цинги гьев тӀадвуссун цогидаб рахъалде валагьана. Кивехун валагьаниги добго сураталда ЖабрагӀил малаик вихьана. ЖабрагӀил цевеса инегӀан авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гьедин вугелъулго чӀун хутӀана. Рокъове щведал, гьес Хадижатида кинабго бицана. Хадижатица абуна: «Дуе рохел буго, рохел буго. Хадижатил рухӀ кодоб бугев Аллагьасдалъун гьедула дун, мун гьаб умматалъул авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вукӀине вуго», – ян. ХӀинкъиялъул ва виххиялъул асар аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул рекӀелъа лъугӀидал, ТӀадегӀанав Аллагьасул авараглъун живго вукӀиналда МухӀаммадил божилъиги щулалъидал, цӀияб вахӀю рещтӀине бокьиялъ, гьеб хӀехьезе къуватги кьедал, ЖабрагӀил малаик нахъеги вачӀана гьесухъе. ЦӀидаса вахӀю рещтӀин. КӀиабизеги вахӀю рещтӀиналъул хӀакъалъулъ гӀаламалдасан тӀаса вищарас кьучӀаб хӀадисалда гьадин бицунеб буго: «Нухда унаго дида зобалаздасан цо гьаракь рагӀана ва дуниялалдаги зобалаздаги гьоркьов тахида гӀадин гӀодов чӀун, ХӀираалъул нохъода дихъе вачӀун вукӀарав малаик вихьана. ГӀемер гьесдаса хӀинкъиялъ дун ракьалде вортун ана. Цинги рокъовеги ун дица Хадижатида абуна: „Дун вахчизаве, дун вахчизаве“, – ян. Гьелъ дун вахчизавуна. Цинги гьадинаб магӀнаялъул аяталги росун, ТӀадегӀанав Аллагьасул вахӀю рещтӀана: „Я вахчарав, тӀаде вахъа ва гӀадамазда лъазе гьабе, дурго Аллагьасе рецц гьабе, дурго парталги бацӀцӀад гьабе, хъублъиялда аскӀовеги къаге“, – ян. Гьелдаса нахъе нилъер аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, 22 соналъги, кӀиго моцӀалъги, 22 къоялъги дагь-дагьккун рещтӀана хирияб Къуръан. Цо-цо мехалъ инсанасул сураталда, цо-цо мехалъ макьилъ гӀадин, цоги нухалъ цӀумур кьабулеб гӀадаб гьаракьун вачӀунаан хирияв аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе, ЖабрагӀил малаик. Гьедин бачӀараб вахӀю аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, бищунго захӀмалъулаан. Гьединаб вахӀю бачӀиндал цӀурураб мехалъгицин гӀетӀ балаан гӀаламалъул хириясда, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда, вараниялда рекӀун вугони, варанигицин гӀодоб чӀолаан гьеб хӀалалъул бакӀлъиялъ. Гьеб хӀалалъул бакӀлъи аскӀор рукӀарал асхӀабзабаздаги лъалеб букӀана.